Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda semua bagaimanakah cara kita membuat stek daripada pokok bougainville dengan menggunakan bawang putih sebagai media perasan akar. Oke, baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda ingin mengetahui bagaimanakah perkongsian saya akan lakukan kepada Anda pada kali ini, teruskan mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Oke, jom kita teruskan. Oke lah teman-teman ya, untuk perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda salah satu cara yang kita boleh lakukan apabila kita ingin menanam pokok mayoritas dengan cara buat stek dengan cara menggunakan bawang putih sebagai media perasan akar. Oke, yang pertama sekali teman-teman ya, pastikan Anda menggunakan bahan stek daripada pokok bougainville yang sehat, penting ya, sehat, cukup tua dan subur. Contohnya macam ni teman, saya telah mengambil satu ya, ini sebagai contoh. Yang penting Anda mengambil cabang ataupun batang teman ya, pasti Anda menggunakan cabang itu yang sudah berbunga macam ni. Ini pernah berbunga kan, dan sudah tua. Okey, tua dan sehat dan subur. Okey. Perkara pertama yang Anda perlu lakukan ya teman ialah Anda pruning semua daun-daun ya. Pruning daun dan duri, semua pruning dulu, kita buang dulu ya. Kita pangkaskan dulu daun dan durinya. Okey, kita pangkas. Kita pangkas itu ya. Kita pangkas. Okey, kita pangkas itu. Okey, lepas tu kita potong ke sini. Okey, macam kita buat sini ya. Nampak? Macam tu kan? Okey, kita buat macam tu. Okey, dengan teman-teman pastikan Anda menggunakan bahan stek yang subur, sehat dan sedikit tua dan pastikan sudah pernah berbunga. Itu adalah syarat pertama yang Anda perlu perhatikan sekiranya Anda ingin menjadikan stek daripada cabang ataupun dahan pokok bunga bougainville untuk Anda jadikan sebagai bahan stek untuk Anda tanam dengan menggunakan perasan bawang putih sebagai perasan untuk membantu mempercepatkan pertumbuhan akar. Okey, itu yang pertama. Okey. Lepas tu kemudian Anda potong sini ya. Potong dulu. Okey, lepas tu teman-teman, apa yang Anda perlu lakukan di sini adalah Anda kupas sedikit bahagian bawah ni ya. Anda buat bentuk V. Okey. Pastikan Anda menggunakan pisau yang bersih dan tajam ya teman-teman. Okey, buat macam tu nampak tak? Macam tu. Nampak kan? Buat macam tu. Okey. Okey, lepas tu teman, apa yang Anda perlu lakukan di sini, Anda sediakan bawang putih ya teman. Bawang putih ingat, okey, bawang putih ya. Okey, ambil satu siung. Ambil satu siung bawang putih. Tu Anda kupaskan kulit ini. Satu siung ya. Satu siung putih. Okey, yang penting teman, pastikan Anda menggunakan bawang putih yang segar macam ni ya. Yang segar, yang tidak buruk. Itu sangat penting, okey. Lepas tu abang Anda buang kulit ya. Kupaskan kulit bawang putih ni teman. Okey. Lepas tu Anda belah dua ya, bawang putih ni belah dua ya teman. Okey. Okey, macam tu. Tu nampak. Okey, macam tu. Kemudian apa yang Anda perlu lakukan adalah teman-teman, Anda sapu ataupun oleskan bawang putih tadi pada bahagian yang Anda sudah kupas kulit. Nampak ya? Okey, oleskan ataupun sapu hingga rata ya. Sapu macam tu. Okey, macam tu. Sapu ya. Sapu macam tu.
dapur ya, sehingga terkena semua bahagian Anda kupas tadi ataupun Anda saya tadi ya. Oke, macam tu. Oke. Oke, dah. Kita biarkan sekejap. Oke, tu. Oke, lepas tu teman-teman, apa yang kita perlu lakukan di sini adalah kita sediakan media tanam. Oke, di sini teman-teman saya menggunakan media tanam tanah hasil bakaran sampah, teman-teman. Di mana tanah ini sangat bagus, teman-teman, untuk kita menanam bahan stek, untuk kita stek bahan pokok bougainvillea kita ataupun pokok bunga-bunga lain ya. Oke, dan saya menggunakan sebuah polypack ya. Oke teman, apa yang kita perlu lakukan sekarang teman? Kita akan masukkan tanah ini tadi ya ke dalam polypack ini. Oke. Jadi tanah ini teman ya, kita lembabkan sedikit ya. Kita gunakan air yang bersih, teman, ingat ya, gunakan air yang bersih ya. Jika boleh Anda gunakan air hujan ataupun air sumur ya teman, biar lembab sedikit ya. Oke. Lagi. Jangan menggunakan air pipe ya teman, karena air pipe mempunyai klorin ya. Klorin tidak baik untuk stek Anda. Ini boleh menyebabkan stek Anda mati ya teman. Oke, teman-teman, sekarang apa yang kita perlu lakukan ya teman? Sebelum kita masukkan bahan stek kita ke dalam media tanam ya. Terlebih dahulu teman-teman, kita buat lubang dulu ya. Jadi kita buat lubang dulu dalam bahan media tanam ini. Ini adalah untuk mengelakkan bahan stek kita rosak ya teman, karena media tanam apabila kita cucuk, kita tak buat lubang, besar kemungkinan ini akan merosakkan kumbium ataupun kulit ya pada batang stek ini. Jadi untuk mengelakkan perkara itu berlaku, di sini kita menggunakan satu bahan. Oke, apa-apa benda ya teman. Yang penting kita boleh membuat lubang ya. Kita buat lubang sikit macam tu. Oke, lepas tu kita masukkan bahan stek kita ni teman-teman ya ke dalam media tanam. Oke. Kenapa kita perlu melakukan pemangkasan kepada daun-daun dan juga duri-duri teman-teman? Ini adalah untuk bertujuan dapat membantu mempercepatkan teman-teman, mempercepatkan tunas-tunas baru akan tumbuh keluar nanti ya. Itu adalah salah satu
sebab mengapa kita perlu melakukan pemotongan kepada daun-daun ya dan duri pada cabang stek pokok bougainville ini. Okey, kita masukkan. Bismillah. Kemudian kita padat-padatkan teman-teman. Kenapa kita perlu memadatkan teman-teman? Okey, kita perlu memadatkan adalah kerana untuk mengelakkan bahan stek kita ini daripada bergoyang ya. Itu adalah tujuan pertama mengapa kita perlu memadatkan media tanam di dalam polybag ini. Okey. Okey, macam ni teman. Okey, lepas tu teman apa yang kita perlu lakukan ialah kita tidak perlu melakukan penyungkupan ya ataupun kita tidak perlu membungkus bahan stek kita ini ya teman ya, kerana kita menggunakan batang ataupun cabang yang tua ya. Tetapi jika kita menggunakan cabang yang agak muda, kita perlu melakukan pembungkusan ataupun pembungkusan ya. Ingat ya. Jadi penyungkupan ya. Okey, itu penyungkupan ataupun pembungkusan. Jadi oleh kerana kita menggunakan cabang stek yang sedikit tua, jadi kita tidak perlu melakukan penyungkupan ataupun pembungkusan. Dan lepas ni teman, apabila kita sudah selesai meletakkan bahan stek kita ini di dalam media tanam macam ni, kita letakkan di kawasan yang terlindung daripada cahaya matahari ya. Jangan sampai terkena cahaya matahari langsung, sehinggalah tumbuh tunas-tunas nanti. Barulah kita boleh meletakkan di kawasan yang terkena matahari. Okey. Okeylah teman, apabila dah selesai macam ni dan kita letak di tempat yang teduh, insya-Allah dalam masa 14 hari macam tu ke 20 hari stek daripada pokok bougainville kita ni dengan menggunakan media bawang putih sebagai media perangsang akar dan media tanam. Di sini saya menggunakan tanah bakaran sampah-sampah ya sebagai media tanam, dan insya-Allah ya akan menjadi sebuah stek yang subur dan berbunga rimbun dan berrimbun. Okey, kita letakkan di tepi teduh ya. Okey. Okey, baiklah teman-teman, di sini saya bawakan anda untuk melihat contoh hasil daripada stek bougainville dengan menggunakan bahan media perangsang bawang putih tadi ya, yang saya telah lakukan beberapa hari yang dulu. Ni teman, ini adalah hasilnya ya. Tengok, rimbun kan? Bunganya rimbun. Ni teman-teman, tengok ni teman, ini adalah batangnya yang kecil ya. Ni teman, batang kecilnya ya. Okey, kecil saja batang ni. Ni dia. Nampak tak batang ni kecil dia. Ini adalah batang kecil ya teman-teman. Kecil kan? Ini batang kecil. Nampak ni. Ini adalah batang kecil ya teman-teman. Ini adalah hasil daripada kita melakukan penyetekan pokok bougainville dengan menggunakan bawang putih sebagai media perangsang akar, dan saya menggunakan media tanamnya ialah tanah sisa bakaran bahan sampah. Okey. Ini hasil teman, bunga rimbun, daun pun rimbun ya. Ini adalah hasilnya. Okey. Okey, baiklah teman-teman ya. Seperti biasa teman, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat kepada anda, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, iaitu channel Nazarif Abdullah, di mana channel ini membincangkan berkaitan alam perbonsaian, dan pokok bunga kertas merupakan salah satu jenis pokok bunga yang sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai dan akan menjadikan sebuah bonsai yang cantik, menarik dan memiliki tinggi suatu masa nanti. Baiklah teman-teman ya, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini teman, sekiranya anda ada pertanyaan ataupun soalan ya teman, ataupun cadangan ya teman, sila tulis dengan komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Okey, baiklah teman ya. Jadi seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini. Mudah-mudahan manfaat ya. Salam satu bi, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye-bye.